Nisoenggipa sakantikon sa·satai rimchaksoa angni YouTube channel na·simang sakantikon. Demina da·alde angni mingsa Bangladeshoni angna namgipa skaniko ia angni 1 lakh subscriber man·ani gimin video watatpaha, anga bilongen kusi ong·a, ia mosa idol chambingako. Dingtangmancha bini janggi tangani ba Isol bang·a dakchakani aro patiani ong·bachina. Anga bini videoko da·alo na·simangna mesokatgen. Aro minggipin, chinga nagok 5-ko da·si pringni bako chinga publish ka·ata. Bebera na·simang sakantian mitamrangde nikkujaenggen. Indigimin iangi nirimbo, Jabirong channel-o nong niknoba. Hai an·ching ia mosani congratulation video watatpako nina hai. Hello, ripengrang, na·simang jemangan da·alni ia videoko nisoenga, na·simang sakantikon Tengrik A·gitok YouTube channel-ni bak ong·e rimchaksoa. Dingmate angni bimingko Edris CH Marak minga, aro angaba saksa Bangladeshni A·chik YouTuber, aro ian BD Garo Boys YouTube channel-ko chalaigipa owner angan ong·a. Dagiminade da·alde ian mosani channel-o angni sokbani giminde ian bini channel-o bini lakh 1 subscriber-ko man·anina bilongen kusi ong·chakeming congratulation-ko ra·natna gita bini channel-ona sokbaha. Congratulation mosa, nang·ni indake nambegipa gadangona sokanina bilongen kusi ong·jok, aro indake mikkang sal somoirango na rakbe kamko ka·angbo, jegita na re·anggipa sal somoirango indake rake kam ka·emna, binchibe kam ka·emna, na da·al ian lakh 1 subscribe-ko man·emna nambegipa gadangona sokna gita man·aha. Indake mikkang sal somoirangoba indaken aro bang·bea subscriber-ko man·angna kuchina, indake minade ian lakh 1-san ong·ja, an·chingni A·chikrangni gisepo aro bang·bea manderangan, bang·bea YouTuber-rangan lakh 2-rangba man·a donga, ba lakh 2 adharang subscriber-ko man·e donggiparangba donga, aro uarangni gisepo na·aba saksa nambegipa gadango sokna gita man·gipa mande ong·jok. Indakemina kusi ong·jok mosa. Indakeminade mikkang sal somoirangba indaken ka·angbo, aro jemangan na·simang ia channel-o ba sokbaemna ba da·alni ia videoko jemangan na·simang nisoenga ripengrang, na·simangko anga ian mol·molna ska, na·simang jegitan ian mosa Tengrikna bini videorangko nimingna kusi ong·chakemna bina support-ko ro·ne re·baaha, jegitan na·simang jakkile re·baa, indaken mikkang sal somoirangoba na·simang gualgija na·simang, because aroba jakkilankubo mikkang sal somoirango jegita bia aro nambatgipa gadangona sokangna gita mo, bini comedy-rangko ga·sue nika, an·ching Garorangni gisepo bia saksa mingsinggipa comedian, aro bimung kal·gipa ian mosa iaba Sibnathkoba bilongen ga·sue nika, bisong sakgni indakpile ga·suemna comedy-rangko kal·na gita changa. Ia an·chingni Garorangni gisepoba indakgipa talent-rangba donga mo, bisongni video-rangko nimingna mandeska bilongen gisik an·sawarangniko man·enga, aro anga an·tangban gisik an·sawarangniko man·a, kusiba ong·a, baskobarang bini video-ko nimingna. Niminade anga bang·a bel·belede rojawajok, indakemina na·simang ian mosa nang·ko ian anga ian aganna ska, mikkang sal somoirango aro nambate minga kamko ka·angbo, aro rakbate kamko ka·angbo, nang·ni indake rakbate kam ka·anichi, na·a jedakgipa gadangona da·o sokna gita man·jok, mikkang sal somoirango aro chubatgipa gadangona, kochura dakgipana, a·bri kochura dakgipana gana gita dakemingna, na·a kamko ka·angbo ne. Indakeminade ian ripengrangkoba ian jemangan na·simang ian nienga, na·simangkoba ian mol·molna ska changsatai, na·simang, na·simangni dakchakako, na·simangni support on·ako, na·simang gualpanabe, na·simang support-ko on·emna, na·simangni bang·bea support-rangko on·emna, na·simang ian mosani channel-ming baksa roangbo, aro mosa nang·na Nokgipa Isol bang·bea suakpile·mna Isolni patiarangko na·a man·china, aro Nokgipa Isol nang·na nambegipa sal aro somoirangko mikkangchi aro patiangkuchina, aro nang·ni channel A·chikrangni gisepo ge·sa niksenggipa YouTube channel ong·china. Iako anga mol·molemna changsatai, congratulations mosa, nang·ni ian lakh 1 subscribe-ko man·anina anga bilongen kusi ong·jok. Ian bye bye.